Yeqqel-aɣ neččan ifelfel, kul anda ihemmel. Ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Win yufan gma-s yewḥel, ar ad as-ikemmel. Yečča ula d aɛwin-is, yečča ula d aɛwin-is. Ay amsefrid la ileḥḥu, cfu ma k-d-ḥekkun. Aɛdaw n kul ass d gma-s, aɛdaw n kul ass d gma-s. D axeddaɛ si zik-ines, ma yufa-k yeɛfes. Tasa turew-d ass-imi, tasa turew-d ass-imi. Yak, ad d-uɣaleɣ. Ad d-leḥqeɣ. Amek ay abuggus? Xmus fell-ak. Keččini liẓẓu. Ya, nruḥ kan nɛeddi ihi. Nruḥ nɛeddi ccɣel-nneɣ. Ur nestufa ara. Tagi d tamufirt tagi. D lmuḥal ad qebleɣ ccɣel-agi. Aw, fkiɣ-as confiance d gma ameqqran ixdeɛ-iyi. Ah, wah. Tagi siwa lɛuqal-nni kan taddart ad tt-ileɛben. D wigi kan ad d-yuɣalen ar dagi. Cfiɣ si tkerruct-nni i walaɣ. Ma d tineqqin-agi i tt-id-ttekksen zik. Ay, yerna-yi-d ula d ẓẓher. Ah, wa d lmuḥal tagi. Siwa lɛuqal i taddart ad tt-ileɛben. Oh, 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 oh. A xuya Ɛmer, xzu cciṭan-a. Ad atmaten i nella. Zwar aql-ik nniɣ. Acu qqareɣ, tarast mačči syagi tella. Tarast atta syagi. Ruḥ ad twaliḍ tura. Nekkini mi d-xedmeɣ ẓẓerb-agi, ata syagi, alma d asawen-inna, yella akkin. Mačči syagi. D lmuḥal. Acu qqareɣ syagi ya, acu qqareɣ syagi. Ur tenna ara sina. Attan la journée yeɛni tettḥewwis attan. Ay, ak-d-iniɣ ass-agi iban d tettḥewwis ass-agi. Iban diri. Ncallah kan d lxir. Taṣebḥit a Ṛebbi. Awah, ad d-waliɣ d anwa. Awah. Ɣur-i i tella. Kečč daɣen wali-d ula d ẓẓa. Lmuḥal ad teqbel ccɣel-agi. Akken d Ṛebbi a xuya Ɛmer. Zwala. Xaṭi a xuya, xaṭi. Mačči d zwala. Nek zwala. Asmi i ferqeɣ baba, Allah yerḥem, cfiɣ nekkini, yenna-d lewhi akka i tneqlin-agi, ad yili tneqlin-agi dagi. Xaṭi, xaṭi, cfiɣ nekkini mliḥ mliḥ. Awa, dagi ttnaɣ-ak. A ziɣ d kunwi! I keččini, d acu i k-idxel? Justement, nwalef ttbehdayel-nwen, seg uxxam-iw n tesliɣ. Axi, axi, lɛibad n tura, ad tkecmem gar yiccer d weksum. D acu i k-idxel kečči? D acu i k-idxel? Axi, hder akked gma. Ad nehder ɣef tlisa. Tura ma netta i k-iqqar syagi, nekk as-qqareɣ syagi. Ccɣel-agi, ad nemsefham kan buk. Ma terɣiḍ ɣef tmurt, Allah, ala 2 lmitrat mi tewwiḍ tid-k ar uẓekka. I keččini, i keččini, d acu i k-idxel? D acu i k-idxel? Qqim din ad k-mleɣ. Ccaher wi d-awzun talas. Xḍu-yi, ruḥ, ruḥ. Ruḥ, mačči ḥaca lhemm-ik. Mačči ḥaca lhemm-ik i ixuṣṣen. Ay aḍar. Ay aḍar-iw. Acu k-yuɣen a gma? Ay aḍar-iw keččini. Ah, kan. Ya, ya, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. S leɛqel. A baba, ad tɣileḍ zeɛfeɣ fell-ak. Di tegnit n ṭṭaq siwa gma-k kan ad tafeḍ. Cifeɣ-ik leɛqel a gma. Sker-it a xuya, sker-it. Ad k-id-tesker leɛqel dagi ɣur-k. S leɛqel, s leɛqel. A di ddunit a gma. Tagmat, tagmat mi fa teddukkel, jamais ad tt-yerr wabɛaḍ. I tenniḍ a xuya, i tt-yettgen kan ṣṣbeḥ, nekkini yeffeɣ-iyi leɛqel. Nekk ɣileɣ, nekk ɣileɣ ddunit-agi ad tawi yid-i asmi ara mmteɣ. Netta, ulac am tegmat di ddunit. Mi fa dduklen watmaten, d wacu i izemren ad ten-ifreq? Ruḥ tura a xuya, ruḥ ad k-awiɣ ɣer l'hôpital. Aɣbel-agi ad s-d-naf ncallah tifrat, ayen akk si lǧiha usmaḥ. Tura nekkini si lǧiha usmaḥ. Arḥu ihi, ruḥ kan s ttawil. Dinna qqaren-aɣ xir ɣef tṣebḥit, ǧǧant s temẓi tuta. Arwa ṛṛay-ik tura dinna. Ccah! Kunwi tefram-tt di ṛṛay-nwen, u nekk friɣ-tt di ṛṛay-iw. Ad d-ssiwleɣ i tmeddakelt-iw. Anda-tt akkenni? Leɛmer-iw deux. إن رصيدك غير كافي لإجراء هذه المكالمة. Kfant les unités. Amnem akka siwleɣ akka gida. Ad s-ncɛel yiwen ugaṛṛu. Ṛṛay-is ad t-id-ifk Ṛebbi. Oh, ula d ddexxan i wen-id-yeggran. Awa, yessurmud tiṭ. Anwa i d-iwten akka ṣṣbeḥ-agi s ibeɛquqen-is? Ya. Acu ad nexdem tura? Les unités ulac. Ddexxan ala yiwen i d-yeggran. Awah. Ad t-necɛel. Akka. Amek ara xedmeɣ tura? Ad d-awiɣ les bons, ad d-rnuɣ ddexxan. Idrimen ulac. Ad d-awiɣ si usebru, di lǧibat-iw ulac ukan duru. Awah, ilaq ad d-afeɣ tifrat. Ad d-awiɣ si usebru ɣef yisem n Dda Caɛban. Ih, bonne idée. Yernu netta yettaɣ l'euro. Allah, ad txellṣeḍ a Dda Caɛban. Ad txellṣeḍ aɣyul, ad ternuḍ tabarda. Yid-i ad tleɛbeḍ. Fra. Hey, a winna! Wala aksi! Wala grande plaque! Nɛam. Arwaḥ kan. Tettwaliḍ ar zdat-ak? Awa, ttwaliɣ. Tettwaliḍ? Ih, mi tettwaliḍ, ad k-ceggɛeɣ ɣer tḥanut. Ad truḥeḍ, sinon ad k-ṭṭfeɣ si ddqayen. Ma ruḥeɣ, ih. Voilà. Ihi sel-iyi-d mliḥ. Ad truḥeḍ ɣer tḥanut, ad d-tawiḍ sin les bons Ooredoo. Sikin ad tɛeddiḍ ɣer lqahwa, ad d-tawiḍ apaki n ddexxan Marlboro, u ad d-ternuḍ un café bien serré am iserwalen-agi n tura. Ma, wayagi akk, kredit-id ɣef yisem n Dda Caɛban. Yah, ḥader ad tettuḍ, ah. Ihi, ruḥ, ad d-tafeḍ dagi deg uǧardin. Yah! Arǧu, d acu kan, ad tečč lḥaǧa, neɣ maca jamais ad ruḥeɣ akk. Lḥaǧa, ama ihwa-yak ečč snat, l'essentiel ɣef yisem n Dda Caɛban. Yah! Ad d-tafeḍ dagi deg uǧardin, ur ttɛeṭṭil ara, ah. Ɣawel! Azzel, ah, mačči d tagi d tikli. Nekk i iceggɛen yiwen am wagi, ugad ad d-yuɣal azekka. Iruḥ yettbloki ccɣel n combo. Melmi d-yuɣal, yuɣal-d. Wagi yeqqar, leɛmer walaɣ yiwen yeqqar di taddart-agi. Mayes! Ǧimil, salam aleykum. Ça va? Wallah, ça va, aql-aɣ am lweqt. Acḥal i tebḍeḍ deg taddart? Ay ameddakel, taddart ur d-tegri deg-s tudert. Imi ula d atmaten tferreq-iten talast. Tamɛict, tamɛict deg-s tuqqel d tamessast. Ma d tajmaɛt-nni ǧǧan wat zik, wa hudden-as lsas. Iɣaḍen, iɣaḍen, la jeunesse-agi yettruḥun d yekkes. Ad k-yeɛfu Rebbi d wawal lɛali. Imi tenniḍ, a wellah ar ferḥeɣ mi k-id-ufiɣ akka teqqareḍ. Ih. Acu txedmeḍ? Ma tɛemreḍ aqerru-k s wayen yelhan, amek i k-teḍru? Ad tɛemreḍ aqerru-k s wayen ixuṣṣen, ay k-teḍru akken i k-teḍru i ṣṣḥab taddart i les jeunes-agi-nneɣ. D ṣṣeḥ a Mayes, tesɛiḍ lḥeqq, akken k-qqareɣ, leqraya d tafat n ddunit. D tidet. Ih, qqar-ak daɣen lemtel-nni: agdud ur neɣri, ɣas ḥseb-it seg wid yemmuten. Awal lɛali, ad k-yeɛfu Rebbi. Ih. Ih, mi tenniḍ. Nɛam. Usiɣ-d ar dagi, nniɣ-as amar ad afeɣ yiwen kan akkagi, ɣef les jeunes-agi n taddart dɣa-agi. D lxir kan. Awa, d lxir. Nniɣ-as, ma tagella, ad truḥeḍ ad tjemɛeḍ akk les jeunes-agi n taddart, ad nruḥ ad nmerrḥet, ad aɣ-d-iwet ubeḥri, ad nekkes lxiq, bezzaf toujours di taddart. D ṛṛay lɛali, avec plaisir a sidi. Ah. Ihi, ẓer amek ad nexdem. Ah, meɛna tella yiwet n lḥaǧa, tiniḍ ṣṣeḥ. D acu-tt lḥaǧa-agi? Idrimen. Acḥal? 500000. 500000? Ah, bezzaf! Bezzaf! Tura ad k-d-sfehmeɣ, tiniḍ-iyi-d ma bezzaf. S 500000-agi, tesɛiḍ ad tewtem transport climatisé. Tis snat, d kunwi ay yextaren amkan aniɣer ad truḥem. U tin yugaren aya, mi d-iɣli yiḍ, ur s-teqqareḍ ara anda ṭṭseɣ, lḥers-nni di lbus. Ad ken-awiɣ ɣer umeddakel-iw ɣer l'hôtel, ad teṭṭsem din, u ad teččem din, mi yuli wass ad d-nruḥet. I wakka? À l'hôtel? Ah, 5 étoiles. D ṛṛay lɛali. Ihi xas kkes aɣbel. A lgrup akken kan k-t-id-imuqlen. Ala ṛwaḥ ad nruḥet. A s tidet ah. Ih, aql-i ttekleɣ fell-ak a Mayes. Xas ttkel. Ṣaḥi. Mezlan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, yegguni-yi ccɣel. Ilaq ad ruḥeɣ ad t-id-ffreɣ. Ad ternuḍ cwiya a Mayes. Wellah, atan yid-k a Merḥem. Llan wellah ar zwaren lecɣal. Maɛlic, ad isahel Ṛebbi a Mayes. Ar tikkelt nniḍen. Akka, ay ameddakel. Ad nemsawal. D'accord. Tilifun gar-aneɣ. Ncallah. Ad isahel Ṛebbi. Ḥader ad tettuḍ. Ncallah. Ad tmerrḥem. Wellah ar dagi ad tertaḥem. Qqimem kan, qqimem. Ad tissinem dadda-twen Jimmy. La promotion. Ah, la promotion. Wah. Seg wagi, seg wagi. Wah, wah, wah. Qal axi, marki di lḥiḍ. Ad isahel Ṛebbi. Axir. Ɛeslama. Ini-ak Dda Caɛban, efk-iyi-d sin les bons Ooredoo s ukridi. Yerbeḥ. Yak d Dda Caɛban i k-id-iceggɛen. Ah, d netta. Ad isahel Ṛebbi. Alo, marki-agi les gâteaux, ah. D ajewwaq akkagi. Xemsa ukridi. Anɛam ay aqcic. Ini-ak Dda Caɛban, efk-iyi-d yiwet n lqahwa, rnu-yi-d apaki n ddexxan Marlboro. Yerbeḥ. Attan lqahwa-nnek, atan ddexxan-nnek. Ay aqcic, i lexlaṣ? Ad k-iqqar Dda Caɛban marki-tent. Ay a Dda Caɛban-agi, lura ixeṭṭef lqahwa deg ddexxan yesbiɛaten ixelleṣ. Agi d axeddim n taddart.